Ӕппӕт чырыстӕттӕн дӕр райдыдта стыр комдарӕн рӕстӕг. Уый у се ппӕтӕй карздӕр ӕмӕ дӕргъвӕтиндӕр. Уырнӕг адӕм сӕ хъуыдытӕ, буар ӕмӕ уд ссыгъдӕг кӕныныл фӕархайынц, афтӕмӕй сӕмбӕлынц рухс куадзӕны бӕрӕгбоныл. Алайнаг моладзандоны дӕр ацы бонтӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арвитыныл уӕлдай тынг бацархайынц. Фиагдоны сӕ фарсмӕ балӕууыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Раттӕм сын ныхасы бар. Нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандонӕн сӕ бон ӕхсӕвы цъӕхӕй райдайы. Стыр комдарӕн та сын уӕлдай кадджын рӕстӕг у. Суанг ма уӕлдӕфы ахастӕй дӕр бӕрӕг фӕдары. Ацы бонты моладзандон байдзаг вӕййы ӕвӕлмӕсты ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ аргъуыдтӕй. Уӕдӕ боны фӕтк дӕр ацы рӕстӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ вӕййы. Стыр комдарӕны фыццаг 40 боны уырыссагау хонынц четыредесятница. Адӕм ӕй хъуамӕ ӕмбарой, комдарӕн хисмӕллӕг кӕныны хос кӕй нӕу, уый. Ӕппӕт хӕринӕгтӕ хӕрӕн кӕй нӕ вӕййы, уый адӕймагӕн ӕххуыс кӕны йӕ мондӕгтыл фӕтых уӕвынӕн. Мидварны ӕмӕ ӕнкъарӕнты сыгъдӕгдзинадмӕ хъуамӕ тырна алы комдарӕг дӕр. Уыцы фӕндаг ӕнцон никӕд вӕййы. Нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны разамонӕг игумен Стефаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, Комдарӕны бацархайынц кувыны рӕстӕг коммӕгӕсдзинад уӕлдай хуыздӕр ӕмбаргӕ куыд ацӕуа, ууыл. Ацы бонты сӕм ӕхсӕз сахатыл райдайы фыццаг аргъуыд, уый аххӕссы боны 12 сахатмӕ. Дыккаг аргъуыд та райдайы изӕры фондз сахатыл. Боны дӕргъы ма фӕкӕсынц ноджыдӕр сӕ фосмӕ. Сӕ бӕстыхай дӕр чысыл нӕу, бирӕ змӕлд дзы ис. Комдарӕн, дам, у буарӕн сыгъдӕгдзинад, удӕн та дзӕнӕтмӕ бынат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Алы чырыстон адӕймаг дӕр архайы, цӕмӕй йӕ уд ссыгъдӕг уа, цӕмӕй Чырыстийы раз сыгъдӕгдӕрӕй ӕрлӕууа, ӕмӕ уый тыххӕй комдарӕн бӕтты алчидӕр йӕ хъарутӕ куыд сты, афтӕ фӕархайы, цӕмӕй ком бадара ӕмӕ куадзӕны бӕттӕ сыгъдӕгӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй фембӕлын. Уырнӕг адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ комдарӕны рӕстӕг ӕнкъарӕнтӕ уӕлдай тыхджын вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ аиппытимӕ тох кӕнын дӕр зын вӕййы. Комдарӕны фӕстаг къуыри та хуыйны Страстная седмица. Ацы бонтӕ сты ӕппӕты карздӕр. Комдарджытӕ тынгдӕр ацы къуыримӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Уый фӕстӕ та ӕрлӕууы Чырыстийы рухс райгасы бон. Ацы бӕрӕгбоныл фӕзӕгъынц адӕм ӕндӕрхуызонӕй сӕмбӕлынц. Кӕд бирӕ зындзинад ӕмӕ цухдзинӕдтӕн бабыхсынц комдарӕны мгъуыдмӕ, уӕддӕр сӕм бӕрӕгбоны рӕстӕг стыр тыхтӕ кӕцӕйдӕр разынынц. Стыр ӕхсызгондзинад сыл цыма ӕрцӕуы, уыйау сӕмбӕлынц Куадзӕныл. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.